Tere siis kõikidele kuulajatele. Oleme täna jälle siin webinari ääres kogunenud, et rääkida majandustarkvarast ja kõikidest võimalikest lahendustest sinna kõrvale. Ja olen külla tulnud meie heale partnerile Finest Mediale ja istume siin koos Martiniga, kes ennast hiljem natukene siis tutvustab. Tervist! Aga hakkame pihta, siin kindlasti veel inimesi koguneb aja jooksul ja nagu tavapäraselt, siis ma teen sellise hästi lühikese ka tutvustuse PC Sitterast ja muidugi hiljem siis Martin juba tutvustab Finest Mediat ja täna räägime nii nagu kokku lepitud siis äri kliendi portaalist. Võib-olla siis hästi lühidalt PC Sitterast, kes veel ei ole nagu kuulnud ja on uus tulija, kuna kõikidel nendel webinaaritel, mis me siin ära jäänud hommikuohvi raames oleme teinud, siis olen selle lühikese tutvustuse ka eelnevalt ära rääkinud, siis jah, uute inimeste jaoks käime selle veel korra läbi. Oleme siis majandustarkvara pakkuv ettevõte ja juba turul olnud üle paar kümne aasta ja teenindanud selle aja jooksul umbes 500 klienti ja cirka 5500 erinevat kasutajat. Kui rääkida nagu lahendustest ja valdkondadest, mida me siis klientidele pakume, siis meie keskne lahendus on Microsofti platformil olev majandustarkvara ehk Business Central. Lisaks loomulikult sinna juurde ja ka eraldi pakume klientidele palga- ja personalilahendusi, ärianalüüsi lahendusi. Ja tegelikult, miks me siis täna siin Finest Medias oleme, siis üks selline, ei saa öelda, et enam trend, aga üks selline oluline muudatus siiski majandustarkvara lahenduste puhul on see, et tegelikult klientide tarneahel on oluliselt laiemaks ja pikemaks veninud. Ehk täna me pakume klientidele juba integratsiooni siis nende tarnijatega läbi erinevate keskkondade, nimetatakse seda tavaliselt siis PIM lahenduseks ehk Product Information Management ja teine pool on siis just e-lahendused klientidega, on need siis e-poed lõptarbijaga või siis ärikliendi portaalid või töötajate portaalid ka veel lisaks. Ja Finest Media on meil selles mõttes olnud nagu väga hea partner, ka täna ehitame mitmele kliendile pärasjagu neid lahendusi, nii et ma usun, et nemad on väga õiged inimesed ja Martin eelkõige siis rääkima nendest lahendustest. Ja toimetame valdavalt kolmes valdkonnas, ehk siis äriteenindus, valdkond, tootmisettevõtted ja siis kaubandusvaldkond. Ja täna küll eelkõige oleme siis jah, keskendunud hulgi müügi teemadele, aga kindlasti see võib kõnetada ka teisi. Ja hästi lühidalt enne, kui siin juba Martinile sõna annan, siis mõned ka meie kliendid on siin ekraanil välja toodud, et kindlasti tuttavad nimesid, et kes siis võiks kõnetada. Ja noh, siin on siis hulgi ja jaekaubanduse ettevõtted. Ja nüüd juba peaksite nägema siis Martini esitlust ja ma suunan ka natuke kaamera Martini poole ja annan siis sõna temale. Jaa, suur aitäh Marekule. Võtan tõesti natukene siin liigutan seda ekraani endale lähemale, et näeks hästi lugeda ka väiksema ekraani pealt. Aga tere siis veel kord ka minu poolt. Räägime siis täna business to business e-kaubandusest, aga alustame siis algusest. Minu nimi on Martin Lond. Olen siis Finest Medias e-kaubanduse kaubanduse, need piirid on läinud pea olematuks, siis kaubanduse valdkonna juht. Ja seisan siis hea selle eest iga päev, et meie poolt pakutavad kaubanduse ja e-kaubandusega seotud lahendused oleksid siis alati kõige moodsamad, suudaksid siis klientidele pakkuda kõige rohkem väärtust, et ärid saaksid kasvada siin eriti põnevates majandustingimustes. Aga minu taust on olnud selles mõttes üsna põnev, et mitte alati olema toimetanud e-kaubanduse või e-kaubandusega. Minu tegelikult kaubanduskarjäär on alanud üldsegi laost, nii et olen käinud läbi erinevad nii-öelda vaheetapid, tundes siis oma hinnangul valdkonda hästi. Ehk et laost ja müügisaalist ja müügisaali tagatoast ja ka e
e-poe loomisega seotud olnud väga-väga mitmel korral ning nüüd siis ka tegelikult nii-öelda teisel pool lauda ehk siis neid lahendusi pakkudes. Ühtlasi kuulun ka Eesti e-kaubanduse juhatusse, e-kaubanduse liidu juhatusse, nii et selline läbi ja lõhki siis e-kaubandus on siis minu professiooniks. Aga nii palju minust, kaks sõnaga Finest Meediast, et Finest Media nii nagu PCS Iteragi tegelikult turul olnud juba 20 aastat, isegi natukene rohkem kui 20 aastat. Meil ettevõttes on kuskil täna natukene üle 100 siis inimese tööl. Meil teenindatud natuke üle 150 kliendi, nii et ja siis veel mõned vahvad numbrid, mida te saate siit ekraani pealt ise lugeda. Kaks sõnaga siis meie nii-öelda tegevusvaldkondadest, et me tegeleme väga palju siis e-riigi siis süsteemide ehitamisega. Siin ka mõned siis näited siis avalikus sektorist, noh vast võib-olla viimane selline kõige põnevam oli Riigikogu siis stenogrammi nii-öelda ümber reformeerimine, aga lisaks siis ka veel tootearendus, noh maksekeskus näiteks kindlasti üks siis ettevõtte, kelle üle olla väga uhke ja ühtlasi siis ka kaubanduslahendusi väga palju, et seal on siis nii e-poodide lahendusi kui ka siis tooteinfo rikastamisega seotud lahendusi kui ka siis ja äriklientide teenindamisega seotud lahendusi. Asume peamiselt Eestis Tallinnas meie peakontor, aga on siis ka oleme ka siis Poolas Gdanskis täiesti väikse tiimiga esindatud. Aga asume siis tänase teema juurde, et mis asi see on business to business e-kaubandus. Ja ma kasutan seda B2B mõistet täna väga palju ja ka teisi siis lühendeid, et ma katsun neid siis niimoodi jooksvalt selgitada, mis nad tähendavad, et selliseid lühendeid siis kasutatakse selles valdkonnas väga palju. Tegelikult B2B e-kaubandus ei ole tavalisest e-kaubandusest nii-öelda oma definitsiooni või sellise seletuse poolest mitte midagi erinevat peale selle, et kahe siis tehingu osapooled on siis mõlemad ettevõtted. Nii et see on ka peamine selline nii-öelda fundamentaalne erinevus. Nüüd otse loomulikult tekivad erinevad protsessilised erinevused või siis noh, äri iseloomust tulenevad erinevused. Ma käin mõned ka peamised läbi. Ametlikumad ja pikemad suhted müüja ja ostja vahel. Et see tähendab siis seda, et põhimõtteliselt kui noh, täna on mustreede, eks ole, et kõigil meil kindlasti tekkis nii-öelda eraisikuna vajadus võib-olla mõne toote järgi, millest me oleme ammu unistanud või noh, ja täna on siis head pakkumised, eks ole, aga see vajadus tegelikult on suhteliselt lühia selles mõttes, et kas mul on talveks vaja uusi saapaid, uuti opet näiteks, siis tegelikult äriettevõtte noh, otse loomulikult on ka lühemaajalise vajadusi, kuid peamiselt siiski sellised pikemaajalised vajadused. Nagu näiteks, kui mõni ettevõtte ostab endale uusi vormirõivaid, et siis kui ta valib endale siis vormirõivaste hankija, siis ta kindlasti ootab sellelt vormirõivaste hankijalt siis nii-öelda pikemad suhed, kui lihtsalt üks kord need rõivad sealt osta. Ehk et tuleb uusi töötajaid, kellel on vaja uusi rõivaid, rõivad kuluvad, on vaja asendada ja nii edasi. Nii et ühesõnaga, et need suhted juba hakkavad minema selles mõttes teissuguseks. Ja seal nüüd, et kuidas e-kaubandus või iseteenindusportaal saab appi tulla, on jällegi see, et kui mina näiteks tellijana on mulle võimalus siis hankija nii-öelda iseteeninduskeskkonda sisse logida ja näha sealt juba minule toodetud rõivaid, mida ma siis saan tellida just kui nagu e-poest siis enda ettevõttele. Siit edasi kindlasti nüüd kaasnevad siis ärilt ärile müügiga või ostuga pikemad ostutsüklid, mis siis noh, võib-olla näitekorras saab siin tuua nii-öelda raske tehnika või noh, ütleme isegi mitte raske tehnika, mitte metsatehnika, vaid tootmisettevõtte, näiteks tootmisliini, kes siis on ostnud tootmisliini tootjalt, Ja ta tegelikult soovib lisaks sellele tootmisliinile osta ka siis näiteks 5-aastase tsükli jooksul kõiki varuosasid konkreetselt sellele tootmisliinile. Ja jällegi tegelikult on siin hea võimalus kasutada ära siis nii-öelda iseteenindusportaali just siis müüja vaatevinklist, et näiteks sellele konkreetsele tootmisliinile või seadmele
pakutavad varuosad siis erinevate tarneaegade või hinnakirjadega on siis kohe sellele ühele kliendile nii-öelda piiratud kujul saada. Me räägime natuke aja pärast ka seda personaliseerimisest või personaliseerimine, kuidas tegelikult siis aitab ühte klienti paremini teenindada. Personaliseerimine, jah, nii nagu me oleme tegelikult harjunud tihti peale siis ka nii-öelda tavalistes või eratarbijale mõeldud e-poes tegema endale nii-öelda kasutama siis nii-öelda eelistusi, mis on tehtud meile, näiteks vastavalt asukoha riigi järgi, näidatakse meile juba õiget keelt või valuutat, olen ma mees või naine, näidatakse mulle vastavaid tooteid või mõne muu huvi järgi, siis tegelikult ärilt ärile kaubanduses on selliseid võimalusi täpselt ka võimalik ära kasutada. Ehk et ma saan ennast panna näiteks võib-olla mõne ostja kingadesse, kus võib-olla ma olen ostja mõnes suures ettevõttes, ostan moekaupa ja mina nüüd konkreetselt näiteks ostan jalanõusid. Aga minu kolleeg ostab näiteks ainult ülerõivaid ja mina nüüd jalanõude ostjana tegelikult soovin ühe hankija nii-öelda iseteenindusportaali sisse logida ja näha ainult jalanõusid, et näidatakse mulle ainult jalanõusid, näidatakse siis juba minu ettevõttele spetsiifilist hinnakirja ja ka otse loomulikult siis miks mitte pakkumisi. Äri ettevõtetes on tihti peale väga palju otsustajaid, näiteks kui hangitakse mingit kaupa, võib-olla siit eraelust alustuseks võib-olla näide tuues, et meil kodus otsustajate ring ei ole väga suur, võib-olla küsin ainult nõu oma abikaasalt, siis öeldakse kas jah või ei ja otsustusring ongi korras, aga võib-olla suuremates ettevõtetest see otsustusring on palju pikem, ehk et tihti peale on see mingisugune ring meil, mingi Excel, mis liigub ja see võib tekitada viivitusi, unustamisi ja nii edasi, et siin on nüüd jällegi, et kui ostja näiteks teeb ära oma valiku, siis müüja iseteenindusportaalis, kus siis kõik tooted on kenasti piltide ja tooteinfoga üleval, on selle nii-öelda ostukorvi kokku pannud ja saadab siis võib-olla oma ettevõtte sees kinnitusringile otseselt samast e-poe seest, et ka see on võimalus siis e-kaubandust ära kasutada ostuprotsessil. Ettevõtte sisene rollijaotus, ma korra seda võib-olla ka puudutasin, et kui on ettevõttes sees palju inimesi, kes tegelevad ostmisega, erinevate siis näiteks kaubagruppide ostmisega, siis võimalik siis nii-öelda jaotada seda tööd ja personaliseerida siis näiteks, et kui mina olen müüja ja minu sortimendis on ütleme näiteks 500 000 SKU-d, ja mina müün ettevõttele, kus siis minu vastas on võib-olla 10 ostjat, kes kõik ostavad erinevat kaubagruppi, siis neile serveerida siis täpselt seda sisu, et neil fookus võib-olla nagu kaduma ei läheks ja tegelikult võib-olla siis pakkuda näiteks ostutiimi juhile hoopis mingit ettevõtte ülest vaadet nähes siis kas kui palju on ostetud või müüdud ja otsa loomulikult siis ka saata jälle nii-öelda kinnitusringidele. Ja võib-olla üks selline fundamentaalsemaid erinevusi veel tava e-kaubandusega on see, et kui me oleme siis tava e-poodides tegelikult harjunud nägema makseviise, pangalingid, järelmaks, kaardimakse, siis tegelikult ärilt ärile müümisel või ostmisel on siis need makse võimalused palju mitmekesisemad. Ehk et me võime siin rääkida siis erinevatest makse nii-öelda siis tingimustest ajamõttes teatud kliendile, kes peab võib-olla kohe maksma, kellel on näiteks ettevõtte krediit, kellel on siis ettevõttes tehtud rollijaotus, kus siis teatud inimesed saavad krediidi raames osta, aga võib-olla üks rolli saab ainult krediiti suurendada ja nii edasi, arvega maksmine ja nii edasi, nii et ühesõnaga nende kombinatsioonid on siis kindlasti üks selline suur erisus, et nii-öelda tava e-poodide ja ärilt ärile e-poodide osas. Aga kui nüüd edasi liikuda, siis millised üldse on
business to business erinevad e-kaubanduse tüübid ja tegin siia väikese kokkuvõtte võib-olla erinevatest tüüpidest. Vabandan, see on inglise keeles, aga ma selgitan kohe ka lahti, et ma jätsin ta meelega tegelikult inglise keelseks, sellepärast, et selliseid väljendeid tegelikult maailmas kasutatakse. Ehk siis business to business to business, ehk et ärilt ärilt ärile, ehk et selline klassikaline mudel, kus siis näiteks edasi müüja ostab tootjalt ja müüb siis edasi teistele äriettevõtetele. Noh, ütleme võib-olla näiteks rasketehnika näide on siin hea, kus siis tegelikult mõni kohalik siis edasi müüja ostab otse tehasest näiteks varuosasid ja müüb neid edasi siis ettevõtetele, kes kasutavad näiteks siis veautosid või traktoreid. Business to business to customer, kõige klassikalisem võib-olla ilmselt selline nii-öelda hulgimüügi või noh, selline nii-öelda jah, võib öelda ka hulgimüügi siis skeem, kus siis näiteks maaletooja müüb edasi müüjale ja edasi müüja müüb siis era kliendile. Direct to customer on järjest rohkem brände, kes siis tegelikult võtavad kogu oma siis nii-öelda kaubamärgi image ja kogu selle kaubamärgi kogemuse eest seismise enda õlule, ehk et lõikavad välja siis selle nii-öelda vahemehe, otse loomulikult teenides ka ise rohkem siis kasumit, müües siis otse tootja, müüb otse ise siis lõpptarbijale. Business to many on nüüd kombinatsioon tegelikult, noh, võib öelda kõikidest nendest erinevatest variantidest, ehk et see võib olla siis tootja, bränd, kes siis müüb tegelikult kõikides võimalikes kanalites, olgu see siis erakliendile otse, edasi müüjatele, distribuutoritele, aga müüb ka näiteks marketplaceides, online marketplaceides ja teeb võib-olla siis ka näiteks igas regioonis on veel oma e-pood ja ka tegelikult siis näiteks oma äri kliendi teenindusportaal. Business to employee, ehk et ärilt töötajale, noh, siin on võib-olla hea näide, see sama vormirõiva näide, et näiteks hotelli töötajad saavad siis logida sisse hotelli nii-öelda sisesesse e-poodi ja tellida siis endale uusi vormirõivaid näiteks, miks mitte tegelikult võib-olla ka nii-öelda kontori siis office supplies, pastakaid ja kõik kontoritarbeid, aitäh. Kõike muud säärast, et jällegi teha seda protsessi võib-olla rohkem mugavamaks, efektiivsemaks ja tegelikult ka võimaldab kindlasti väga hästi prognoosida, palju võib-olla vaja teatud vormirõivaid on vaja hoida laos või toota ette või ja nii edasi. Ja kindlasti on peatõstmas ka business to government, ehk et siis kus ärid osalevad riigihangetes ja võidavad hanke, ja hanke üks osa näiteks on ka kogu järelteeninduse pakkumine, siis kas siis ma ei tea varuosade või hoolduse või mille iganes näol ja võimalik siis ametitel tellida sealt siis täiendavat teenust juurde. Ja, ma küsin ka ühe küsimuse vahele, Martin, siin, et mis tihtilugu äriklientidele ka on küsimuseks, et noh, tänapäeval, et meil on nii ärikliendi portaal, siis paljud hulgiettevõtted, tegelikult neil on ka mingi osa, mida nad teevad nagu jaeostjale ja tavalisele. Et kas ütleme, on kasulik, kui nüüd oletame, et ei ole ühtegi neist, aga plaanitakse neid kõiki, noh, mis iganes siis siin ka siin välja on toodud, kas need kuidagi tasuks nagu intrigeerida oma vahel või siis ikkagi pigem iga see portaal teha eraldi, on sul kogemus? Jaa, see on väga küsimus. Ma tegelikult sellest natukse mõne slaidi pärast ka räägin, aga kindlasti, noh, ütleme niimoodi, et see on väga hea küsimus tegelikult, mida tuleks endalt küsida enne, kui sellist ehitama hakata. Kindlasti on mõistlik eelistada sellist platformi, kus on võimalik siis teha sama sortimendi pealt, neid nii-öelda erinevatel domeenidel, erineva kliendi gruppi jaoks mõeldud poode, siis nii-öelda ühelt sentraalselt platformi pealt, ühe sentraalse sortimendi pealt. Ja pigem viie see nii-öelda sortimendi eristamine tooteinfo siis levelile. Ehk et kui meil on näiteks müügil, eks ole, kaks toodet, üks on mõeldud võib-olla Eesti turu, on Läti turu jaoks, et nad asuvad tegelikult samas andmebaasis. Hallatakse siis kahte eraldi hinnakirja, hallatakse kahte või kolme või mis iganes setti tooteid. Eesti
Eesti turu jaoks, mis iganes muu turu jaoks, tehakse tegelikult siis juba majandustarkvaras. Noh, ala linnukesega või kuidagi teistmoodi. Et see on kindlasti kogu nii-öelda efektiivse sortimendi haldamise alustalasid või põhimõtteid. Ja. Et see platform ise võiks siis toetada kõiki neid funksionaalsusi, et sama platformi võib hallata erinevaid kliendigruppe, kui ma vastasin su küsimusele. Jah, aitäh. Suurepärane. Nii, aga liigume edasi. Aeg liigub armutult ja rääkida mulle meeldib, et millised on siis mõned sellised peamised ärilt ärile trendid, mis siis tänapäeval maailmas kasutatakse. Personaliseeritud kasutajakogemus, ma sellest olen siin nüüd ka paaril korral rääkinud, ehk et siin võib-olla see sama näide ongi, millest ma just rääkisin, et kui mul on tooted mõeldud Eesti, Läti ja Leedu turu jaoks, aga näiteks Eestis ma müün neid eestibrand.ee domeenilt ja Lätis lätibrand.lv domeenialt, et nendele siis oleks ja kogu see kaubandus ja kogu see pood toibib ühe nii-öelda sentraalse andmebaasi pealt ehk sortimendi pealt, et see personaliseeritud kasutajakogemus minu klientidele või lõpptarbijatele oleks siis nende enda keeles, nende enda hinnakirja alusel, nende enda turule mõeldud kampaaniate alusel ja nii edasi, nii et ühesõnaga. See on väga oluline trend, mida selles mõttes silmas pidada. Omnichannel, noh, see nüüd kindlasti on nendest vast üks kõige vanemaid mõisteid, aga siin võib-olla jälle hea näide see, et kui mul, noh, ütleme näiteks oma mõnele heale kliendile kehtib minu füüsilistes kauplustes mõni väga hea soodustus, et näiteks tema selle ettevõtte siis minu kliendi, noh, töömehed näiteks käivad minu kauplustest kaupa ostmas ja neil on seal kogu aeg -20 fikseeritud soodustus, siis tegelikult see sama soodustus selle samale ettevõttele ja nendele samadele rollidele peaks ka kehtima siis minu e-kanalis näiteks. Mobiilne kasutajakogemus jällegi üli oluline, kui näide tuua, et võib-olla nüüd see sama ehitusmees või elektrik on kuskil objektil, tal jääb täpselt üks detail puudu ja ta saab selle, siis ta võtab kohe, noh, esimene asi, mille järgi ta haarab on telefon, eks ole, ja ta saab selle siis minu e-poest logides sisse oma siis ettevõtte kontoga, ostes ära siis kohe, kas siis võtta nii-öelda arvega ost või ettevõtte krediidi eest, aga ta saab selle juppi kohe ära tellida objektil olles. Noh, nüüd teine küsimus, kas ta sellega kohe seal kätte saab, aga siin on ka võib-olla sellised põnevaid näiteid tuua nüüd metsandusest, kus siis tegelikult näiteks harvesteridega käiakse metsas, seal harvesteri töötund on väga kalli hinnaga, nüüd kui midagi juhtub, hüdraulika läheb katki, mis iganes, siis tegelikult ongi esimene asi, mille järgi haaratakse telefon, siis helistatakse või tellitakse uus jupp ja kuller toob selle kohe kasvu sinna sama metsa, et see on selles mõttes selline vastavalt kliendi vajaduse. Nüüd virtuaalne reaalsus ja liitreaalsus, noh, need on jällegi sellised võib-olla populaarsed sõnad, aga tegelikult nüüd äri kliendi teenindamises leiavad nad vast kõige rohkem rakendust. Hea näide, noh, siin kohe tekib esimene küsimus, et kas siis peavad olema need brillid, millega minu klient hakkab ostma, noh, tegelikult ei pea, et tegelikult peab olema ainult telefon, ehk et jällegi võib-olla sellise raske tehnika või ehitussektorist hea näide tuua, et kui olles objektil või remontides mingit masinat, tekib siis mehaanikul küsimus, et mingi jupp on puudu, saab ta siis näiteks kohe minu e-poodi sisse logides leida selle õigele, ma ei tea, sõidukile, mis iganes varuosa ja tegelikult siis vaadates läbi telefoni kaamera näha, kas see varuosa sobitub konkreetselt siis minu vajadustega. AI ehk tehisintellekt, noh, võib-olla oleks siia pidanud kirjutama hoopis chatbot, et seda ma siin tegelikult ka mõtlesin, et see on hea võimalus, kuidas tegelikult näiteks kõrgendatud klienditeenindusega hakkama saada. Et muidu võib-olla, kui mul on näiteks tellimiskeskus, noh, telefoni teel tellimiskeskus tehtud, aga mingil perioodil, mis iganes olukorra tõttu nõudlus suureneb ja mul lihtsalt inimesed ei jõua toru vastu võtta või vastata meilidele, ma saan sisse lülitada siis tiiolda chatbot abimehe, kes siis tegelikult võtab need kliendikontaktid vastu, fikseerib ära nende soovid ja võib-olla ka lihtsamatele soovidele tegelikult oskab juba lahenduse pakkuda, miks mitte siis tegelikult ka pakkuda juba konkreetne toode, näiteks minu siis e-poest. Ja PWA ehk Progressive Web App, et läheb kokku siis selle mobiilse kasutajakogemusega. See on selline nii-öelda uusim siis mobiilne tehnoloogia, kus siis tegelikult nii-öelda brauseri põhiseid e-poode ehitatakse nii-öelda mobiili appi põhimõttel, ehk et ta on sama kiire, sama vilgas ja pakub sarnast
kogemus siis mobiiliäpile, nii et jah, ühesõnaga sellised põnevad trendid, tehnoloogiad ka liiguvad siis tugevalt ärilt ärile e-kaubandusse või noh, kaubandusse üldse. Aga millised on siis need kasud, millest üks midagi ettevõtte võiks saada, kui ta võtab kasutusele nii-öelda traditsioonilise mail, Excel, telefon tüüpi nii-öelda neid tegevusi siis asendada, siis noh, kindlasti üks selline noh, populaarne on öelda, et vähendab kulusid. Kindlasti siin võiks tekida kohe küsimus vastu, et see on juba mingi esialgne investeering ja ega ta kohe kulusid ei vähendagi. Et pigem see kulude vähendamine tekib kasvuefektist, noh, sõnaga, et kui on loodud see fundament, et ehitada nii-öelda noh, suur maja, siis tegelikult nii-öelda oleme loonud eeldused, et ettevõtte saab kasvada üle turgude, üle keelte, üle erinevate kliendigruppide ja selle kasvuga ei kaasne siis selles mõttes nii-öelda nii palju suurenenud kulusid, kui me suudame siis selle nii-öelda ühe tsentraalse platformi pealt kõiki neid kliente nagu efektiivselt teenindada. Et sealt maalt hakkab tekkima siis kulude efektiivistamine. Aga kindlasti ka protsesside pihta võib mõelda samamoodi, et kui meil on mõned võib-olla nii-öelda topelt nii-öelda manuaalsed tegevused asendatud teatud tüüpi targemate nii-öelda protsessidega, et võib-olla jääb ära vahelt kellegile maili saatmine, kuskil Excelis möllamine, et need on need efektiivsuse kohad, kus siis tegelikult see nii-öelda kulude kokkuhoid ja protsesside siis optimeerimine tuleb. Just, nii. Ja nagu ma rääkisin, siis tegelikult noh, kasv on ju tegelikult see, mida kõik äriettevõtted taga ajavad ja kasv, tihti peale ma näen, et kasv on selle taga kinni, et on võib-olla tehtud mitte kõige õigem valik siis just noh, näiteks e-kaubanduse platformi valikul, kus esialgu tehakse selline, noh, nüüd see korona periood on tegelikult olnud väga hea näide, kus siis tehakse väga kiire otsus, väga vale platformi kasuks ja nüüd siis, kui tegelikult üritatakse tuua kõiki nii-öelda olemasolevaid äriprotsesse siis ära digitaliseerida või tuua sinna e-kaubanduse platformile üle, noh, kas või näiteks erinevate hinnakirjade näitamine klientidele, kui nad sisse logivad või siis sama nii-öelda sortimendi pealt erinevate siis domeenide või noh, e-poodide tegemine, et sealt maalt hakkavad siis kulud nagu kosmiliselt kasvama. Ehk et see on võibolla see mõte, mis ma siin ütlen, et B2B e-kaubandus aitab ettevõtetel kasvada, kui on tehtud õige valik alguses. Et see on kindlasti koht, mille üle tasub mõelda. Ja see nüüd omakorda õige valik tegelikult toob siis selle nii-öelda võimaluse, et kui tekivad mingid vajadused kiiresti kohaneda või kuskil turul näiteks on hoopis teissugused nõudmised klientide poolt, mingid teissugused makseviisid ja nii edasi, et siis tegelikult see äri suudab kohaneda ja kasvada. Ja millist tüüpi ettevõtetele business to business e-kaubandus sobib? Noh, tegelikult on vastus siin see, et sobib kõikidele. Et hästi oluline on tegelikult lihtsalt ära sõnastada, mis see vajadus on, mida on vaja siis efektiivistada või mis kohta siis teha natuke teistmoodi. Võib-olla siin mõtlen ära ka, et siin on see all vasakul nurgas B2M brändid, ehk et need olid siis mäletate sealt alguses need business to many, ehk et kes siis müüvad väga mitmes erinevas kanalis. Ja panin kokku ka sellised 10 näitajat, mille alusel ära tunda, et äri võiks vajada sellist nii-öelda ise klientide ise teenindusportaali või äriklientide teenindamiseks mõeldud e-poodi. Noh, esimene on üsna selline ilmselge, kui puudub absoluutselt igasugune kohalolek online kanalis. Et täna on selgelt see, et kui siin ei ole Google'i esilehel, siis paljude klientide jaoks ei ole siin justkui nagu olemaski. Ei ole võimalik pakkuda klientidele sellist kogemust, nagu nad tegelikult tahaksid. Noh, ütleme nüüd jälle võib-olla see sama elektriku näide, mida ma tõin, et kui ta on nüüd tõesti kuskil see elektrikilbi juures, võib-olla see on meil kuskil keldris, tal on täpselt üks juppi ei puudu, et tal on see praegu täpselt meelest ja tahaks selle kohe ära tellida. Siis kui ta selt objektilt järgmisel läheb, siis tal on see meelest läinud ja pakub ta oma kliendile kehva kogemust ja nii edasi, nii et ühesõnaga, et tuleks mõista siis, millised need klientide vajadused on. Andmed asuvad laiali erinevates süsteemides.
ja eraldi ei ole neil mingit väärtust. Noh, jällegi see sama näide, mis ma ka enne tõin, et kui see sama ehitusmees tuleb, on harjunud käima füüsilises poes, sest ta seal saab alati oma soodustuse näiteks, et ta tegelikult selle sama siis püsikliendi pakkumise võis ka saada siis e-kanalis. Kuna tooteandmed on e-kaubanduses nii-öelda A ja O, siis tooteandmed, hinnakujundus, kogu tellimisprotsess, erinevad makseprotsessid ja erinevad kliendisegmendid, et kui need on kõik asuvad eraldi süsteemides laiali, et need on mõistlik näiteks tuua kokku ühte süsteemi ja selleks sobib kindlasti suurepäraselt business to business e-pood. Natuke rääksin ka sellest, protsesside efektiivistamine, et teatud tegevusi on väga mõistlik ja saab väga lihtsa vaevaga siis noh, automatiseerimine ei ole siin õigesõna, aga nii-öelda ära streamlineida, ehk et võib-olla andmete näiteks topelt sisestamine, ma ei tea, kahte või kolme erinevasse süsteemi selle asemel, et teha seda ühte, mis jagab seda laiali ja nii edasi, nii et ühesõnaga või näiteks ka need samad kinnitusringid ja nii edasi, nii et siin on kindlasti palju võimalusi. Jällegi kasvu kohta, et see nüüd natuke on selle siis selle õige või vale valiku tegemisele, ehk et mis esialgu võib tunduda väga ahvatlev ja kiire lahendus, võib pärssida tuleviku nii-öelda kasvuambitsioone, nii et siin, et otse loomulikult on alati võimalus ka jõuga kasvada ja tõsta siis nii-öelda riistvara võimsust, aga et noh, kuskilt see läheb siis lõpuks pauguga lõhki ja tihti peale see siis päädib kehva siis kasutaja kogemusega just lõppkliendile. Ei saa pakkuda mobiilset isikupärastatud kliendikogemust. Noh, jällegi, eks ole see sama Läti näide, mida mulle meeldib tuua, et või mis iganes, kui me teenindame mõnda välisse turgu, et see toote info näiteks võiks olla selles keeles ja nii edas. Otse loomulikult muidugi, jah, toote infot on vaja ka kuskil hallata ja tõlkida, aga see on natuke eraldi teema. Ja kui nüüd on väga keeruline, siis olemasolevaid, noh, ütleme näiteks neid samu hinnakirjade, siis loogikaid või maksetingimuste loogikaid integreerida olemasolevasse näiteks e-kaubanduse lahendus, et siis kindlasti, noh, mina alati ütlen, et tasuks korra hingata, võtta aeg maha ja mõelda, et kas nüüd on mõistlik hakata ehitama seda olemasolevat asja veel suuremaks ja keerulisemaks või siis tegelikult mõelda nüüd hoopis mingi uue lahenduse peale või siis kui lahendust üldse ei ole teha, siis see õige valik. Ja otse loomulikult jah, et kui nende täiendavate arenduste tegemine olemasolevale platformile muudab süsteemi kogu aeg ja seda hooldust kallimaks ja viib kaugemale võimalusest kunagi teha versiooni uuendust, et siis tasuks ka korra järgi mõelda. Nii et võite täitsa rahulikult mõelda, et kas need punktid teid üldse kõnetasid, et need võiksid olla siis sellised nii-öelda tunnetuslikud kohad, kust maalt võiks hakata mõtlema, et võiks sellise nii-öelda konkreetselt ärikliendi teenindamiseks mõeldud lahenduse peale mõelda. Mõned nipid ka selleks, kuidas siis alustada ettevõtte sees sellist ärile e-poe projekti ja noh, need on nüüd pole minu enda selline kogemus, et mille peale mõelda. Kindlasti hästi oluline. Ei ole mõtet seda asja teha lihtsalt sellepärast, et teha nüüd üks B2B e-pood, vaid väga hästi ja väga selgeks peaks mõtlema need ärinõuded tegelikult, et mida see klient soovib, ehk see kliendi vajaduste kirjeldamine, mida meil on mõistlik ettevõtte siseselt üldse viia online ja nii edasi. Hästi oluline on panna kokku ettevõtte sees üks tiim, kindlasti peab olema toote omanik, kindlasti peab olema keegi, kes siis veab seda projekti endal majas sees, võib-olla on see sama toote omanik, sest et kõige hullem, mis saab juhtuda, on see, et kui jäävad peale, näiteks arendajale kirjeldatakse äri nõudmisi ja jäävad peale need nõudmised selle inimese poolt, kellel on kõige valjem hääl, et kindlasti jah, see toote omanik majas sees võiks olla siis see, kes koordineerib neid prioriteete. Ma küsin ka vahel ühe küsimuse selle toote omaniku osas, et tihti küsitakse meie enda klientide poolt ka, et kas toote omanik võiks olla IT inimene ja noh, meie soovitus reeglina, kui me räägime majandustarkvarast, on, et pigem mitte.
et see ikkagi võiks olla keegi, kes tegeleb äriprotsessiga. Ja, olen 90% nõus, ja, et see võiks niimoodi olla, et tihti peale, noh, kuidas niimoodi öelda, et võib, et kõige hullem, mis juhtuda saab, on see, et kui tugiorganisatsioonid hoiavad põhiäri just kui nagu pantvangis, et tegelikult jah, peaks olema need ikkagi jah, äri poole pealt toote omanikud. Lisaks põin siia ka välja selle organisatsioonilised muudatused, et tehnoloogilised muudatused ei ole keerulised. Organisatsioonilised muudatused on keerulised. Kui nüüd näiteks see sama tootejuht võib-olla, kes ostab toote sisse ja kirjeldab selle esialgse kaubakaardi, kui ta nüüd peab hakkama tegema näiteks midagi teistmoodi või midagi rohkem tegema, võib-olla kirjeldama siis ka nime asemel majandustarkvara hoopis kirjelduse ka veel juurde ja siis ta peab mõtlema, et kus ta saab selle kirjelduse ja tema ei taha tüüdata seda hankijat. Et ühesõnaga, et need on need nii-öelda organisatsioonilised muudatused, mis kindlasti, noh, millega tasuks arvestada ja ka siis, noh, koostöös partneriga panna paika plaan, kuidas neid siis ettevõtte sees juhtida. Projekti ajakava ja vaheeesmärgid, eriti rõhutan siin sõna vaheeesmärgid, et väga mõistlik on nii-öelda panna paika roadmap, ehk et lanseerida toode jupi aaval, võtta kasutusele mingisugune funksioon esialgu ja siis vaadata, kas on nagu, kas see hobib versus see, et ehitada ja siis prauhti kõik asi nagu laivi panna ja siis tõdeda, et nüüd inimestele ei sobi ja lahendus on ka vale ja nii edasi, et see on see point, et jupi aaval kindlasti oleks mõistlik teha. Ja. Ma küsin ühe küsimuse vahel, et mis nagu sellega vahest kaasneb nagu tellija poolne hirm on siis see, et kui ma lasen mingi pooliku toote välja, et siis meie klient saab või see, nagu see lõppklient saab nagu ebameeldiva kogemuse, et ta ei pöörduks sinna tagasi, et kas seda ohtu ei ole? Ja otsa loomulikult, kui panna vahe eesmärgid valesti, et jah, mis viib mind tegelikult sujuvalt on selle tooteinfo loomine ja hankimine juurde, et noh, siin ongi näide, et võib-olla esimene vahe eesmärg või noh, mingisugused paraleelsed vahe eesmärgid saavad olla see, et tegelikult ei ole e-kaubandust ilma tooteinfota. Ja tooteinfo ei sünni kuskilt iseenesest, et tooteinfot on tõesti vaja siis kuskilt hankijatelt, noh, välja pekstalas vahepeal või siis välja otsida andmebaasid, aru saada tegelikult, et kes on üldse võimeline jagama tooteinfot, mis kujul ja nii edasi, et tegelikult selle info nii-öelda kokku panemine võiks ollagi üks selline esimesi vahe eesmärke ja sinna peale juba siis ehitada funksionaalsus, et võib-olla noh, ongi lanseerida mingit tüüpi nii-öelda siis nii-öelda esimene väiksema sortimendi peal ole veepood või niimoodi ühe brändi põhine või mis iganes. Nii, et, just. Ja siit edasi liikudes pole kaks sõna ka meie enda, siis Finest Commerce e-kaubanduse lahendusest, et ka me sellist ehitame otse loomulikult, et ja võib-olla isegi et mida üldse silmas pidada tegelikult selle tarkvara või õige platformi valimise puhul, et noh, see nüüd läheb selle saakub selle sama nende vahe eesmärkide seadmisega, ehk et eesmärk peaks olema tegelikult väga kiire time to market, ehk et kiiresti saada mingisugune ots laivi, mingisugune asi nagu tööle, et hakata testima, katsetama. No otse loomulikult see peab olema tõesti läbimõeldud, nagu sa küsisid, on ju, et me ei tohi lihtsalt mingit asja prauhti nagu laivi panna, et kliendid saavad kehva kogemuse. Et see peab olema selline nii-öelda eesmärgipärane lahendus, ehk et eesmärgipärases lahenduses tegelikult on olemas siis ka nii-öelda need out of the box funksionaalsused, näiteks hinnakirjade näol erinevate siis sama sortimendi pealt või portfeli pealt erinevate e-poodide võimekuse tegemine, kliendigruppide haldamine ja nii edasi. Nüüd meie platformist veel kaks sõna, siis noh, teine üks pool on jah, funksionaalsuse, nii-öelda väga kiire time to market. Teine pool on tegelikult kogu disaini pool, ehk et milline see pood välja näeb, kas ta mobiilis töötab ja nii edasi. Et tegelikult ka see on väga oluline, et noh, tihti peale projektid takerduvad sinna, et kas see nupp peab olema nii suur või naa suur või roheline või sinine, et noh, tegelikult et see on ka üks asi, mis tegelikult peaks olema nii-öelda üks esimese vahe eesmärke, et kiiresti mingi disain nii-öelda kasutusele võtta, noh, meil on selle jaoks hulk erinevaid nii-öelda välimusi valmist ehitatud, mis töötavad väga hästi suure ekraani peal, mobiili peal ja nii edasi.
ja meie kasutame ka siis noh, nii nagu tegelikult ka siis Business Central töötab siis .NET keeles, mis siis tegelikult tähendab, et Business Centraliga suurepäraselt ühildub, tagab väga hea siis nii-öelda võimekuse ka suuremate sortimentide ja kasutajate haldamisel. Ja noh, kindlasti, mida nüüd siin ka kirjas ei ole kahjuks, aga tegelikult on siis ka meil ehitatud Business Centraliga nii-öelda connector olemas, nii et need kaks.